بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديدة في قناتكم فاماسي جايد. كيما وعدتكم نهضروا اليوم على نبداو نهضروا شوية على لي كومبليمون اليمونتير. خيرت لا غريفونيا. غريفونيا هذه سي اون بلانت داكور الي دوكا برودويت سو كومبليمون اليمونتير ولا كونديسيوني سو كومبليمون اليمونتير. لا غريفونيا هذه وشنو سي اون بلانت كي نو كونفير لو 5 HTP. 5 HTP هذايا سي ان ديريفي داسيد اميني. هو تانيك un précurseur de deux éléments très importants dans l'équilibre de l'humeur et du sommeil اللي هما السيروتونين والميلاتونين. دونك قلنا لو غريفونيا تمد لنا le 5 HTP dérivé d'acide aminé qui est un précurseur de la sérotonine. Donc quand on dit sérotonine نقولوا l'humeur, d'accord, ou la mélatonine c'est le sommeil. D'accord. Donc, Hada, c'est une composition ou là, c'est un composant qui confère à l'humain un équilibre quotidien contre le stress. Le stress quotidien, etc. Parce qu'à la belle, c'est l'air du stress. وبالتالي علاش مليحة غريفونيا هذه باسكو بريميرمون لو في d'administrer de la mélatonine يعني بيور هكذاك au-delà de 1,9 mg par jour. هنا on entre dans l'indépendance, l'accoutumance. هنا bien sûr parce que c'est normal après tout. Ou bien sûr quand on administre une hormone quotidiennement et à forte dose, bien sûr on va tomber dans l'accoutumance, on va induire une paresse de la glande responsable. هذه حاجة الأولى. Donc on induit, il vaut mieux induire des précurseurs. Un précurseur qui va induire la mélatonine de façon naturelle. هذه l'optique الأولى. La sérotonine كيف les troubles de l'humeur bénins, chez majeur bien sûr. Quand il s'agit d'un trouble majeur, il faut consulter un psychiatre, ok. Parce que les états dépressifs majeurs, perte, c'est le fait de voir la vie en gris, surtout quand il s'agit il hors de soi-même. Quand ça devient handicapant, la vie quotidienne, il يولي ما يقدرش امور يربي ولادو يخرج يدخل يخدم etc. Et aussi surtout quand on remarque l'apparition d'idées noires, des idées noires. Les idées noires لا قدر الله les idées de suicide, les idées de faire du mal à autrui etc. هنا il faut impérativement consulter un psychiatre. C'est pas le champ d'action des compléments alimentaires. ولكن قبل ذلك dans l'état bénin primitif هنا il vaut mieux administrer des choses خفاف du millepertuis ولا تانيك la griffonia. هنا donc on voit l'intérêt auparavant ما كانتش des compléments alimentaires aux vertus antidépresseurs. Donc alhamdoulilah كما قلنا البارح باللي هنا on commence à avoir une nouvelle panoplie très extensive d'indications thérapeutiques. هذه هي. Donc قلنا غريفونيا les labos اللي يخدموها par exemple BPN يخدم لا غريفونيا هذيك. ان شاء الله لا فيديو هذه تكون نالت الاعجاب. بيان سور شير لي بوس بلو والمداخلات التفاعلات وغدوه ان شاء الله حتى تاع الليل كوتيديانمون. تحياتي، سلام.